Ketegangan konflik Timur Tengah semakin memanas setelah Iran merilis rekaman yang diklaim menunjukkan serangan udara oleh Amerika Serikat dan Israel yang menghantam sebuah sekolah dasar di Minab dan menewaskan sekitar 175 orang, termasuk anak-anak. Washington membantah menargetkan warga sipil, sementara organisasi HAM Amnesty International mendesak penyelidikan atas dugaan serangan mematikan tersebut. Menteri Pertahanan Amerika Pete Hegseth menuding Iran menembakkan rudal dari sekolah dan rumah sakit. Pernyataan tersebut disampaikan ketika bukti menunjukkan keterlibatan AS dalam serangan sekolah dasar putri di Minab, Iran Selatan yang menewaskan 170 orang pada 28 Februari lalu. Amerika Serikat mengklaim penyelidikan serangan ke sebuah sekolah dasar putri di Minab, Iran Selatan yang menewaskan 170 orang pada 28 Februari lalu masih berlangsung. Kendati demikian, sejumlah bukti menunjukkan keterlibatan Amerika Serikat dalam serangan sekolah tersebut, termasuk rudal Tomahawk, jenis yang digunakan oleh Amerika Serikat dan telah diverifikasi oleh sejumlah media berbeda. Alih-alih terpojok dan terdesak, Menteri Pertahanan Amerika Serikat justru menuding Iran menembakkan rudal dari sekolah dan rumah sakit. The mullahs are desperate and scrambling. Like the terrorist cowards they are, they fire missiles from schools and hospitals. Deliberately targeting innocents because they know their military is being systematically degraded and annihilated. Sebelumnya serangan terjadi di dekat sekolah dasar putri Shajareh Tayyibeh di Minab, Iran Selatan 28 Februari lalu. Media Iran melaporkan sekitar 170 orang termasuk anak-anak tewas dalam serangan. Komponen rudal Tomahawk bertuliskan Made in USA diduga ditemukan di antara reruntuhan sekolah dasar di Minab, Selatan Iran. Sebelumnya, Presiden AS Donald Trump membantah bertanggung jawab atas serangan rudal di sekolah dasar di Minab, Iran. Inilah serpihan komponen rudal Tomahawk yang diduga ditemukan di antara reruntuhan sekolah anak di Minab, Selatan Iran. Dalam rekaman yang dipublikasikan Rabu kemarin dari perangkat lunak dan keras komponen ini tertulis dengan jelas Made in USA atau buatan Amerika Serikat. Namun hingga kini lokasi pasti komponen ini belum dapat diverifikasi secara independen. Sebelumnya dalam beberapa kesempatan, Presiden Amerika Serikat Donald Trump membantah bertanggung jawab atas serangan rudal yang menghancurkan sekolah perempuan di Minab, Selatan Iran. Trump bahkan seolah ingin mengatakan ada pihak lain yang seharusnya bertanggung jawab. Tomahawk missile likely destroyed that Iranian girls' school. So will the U.S. accept any responsibility? Well, I haven't seen it, and I will say that the Tomahawk, which is one of the most powerful weapons around, is used by, is sold and used by other countries, that. And whether it's Iran, who also has some Tomahawks, I wish they had more,
But whether it's Iran or somebody else, the fact that a tomahawk is very generic. It's sold to other countries, but that's being investigated right now. Sebelumnya, rudal Tomahawk menghantam sekolah dasar perempuan di Minab Selatan Iran Sabtu 28 Februari lalu. Rudal Tomahawk merupakan rudal jelajah jarak jauh yang kerap digunakan Amerika Serikat dan mulai dikenal luas saat Perang Irak tahun 2003 lalu. Media Iran melaporkan sekitar 170 orang termasuk anak-anak tewas dalam serangan ini. Israel mengklaim tidak mengetahui operasi di daerah tersebut, sementara Trump secara eksplisit menyalahkan Iran. Per questo, a nome del governo, esprimo ferma condanna per la strage delle bambine avvenuta nella scuola di Minab, nel sud dell'Iran, la solidarietà ai familiari delle giovanissime vittime e la richiesta che si accertino rapidamente le responsabilità di questa tragedia. È questo il contesto di crisi attuale del sistema internazionale. È in questo contesto, di crisi attuale del sistema internazionale, nel quale le minacce diventano sempre più spaventose e si moltiplicano gli interventi unilaterali condotti fuori dal perimetro del diritto internazionale, che dobbiamo collocare anche l'intervento americano e israeliano contro il regime iraniano. Un intervento a cui, lo dico subito a scanso di ogni equivoco, l'Italia non prende parte e non intende prendere parte. Un'escalation militare che l'Italia si è invece impegnata nei mesi scorsi a evitare, insieme a nazioni come l'Oman e il Qatar. Ricordo che per 2 volte abbiamo ospitato a Roma i negoziati sul nucleare e che dall'inizio abbiamo sostenuto ogni sforzo di facilitazione che veniva condotto. A lungo abbiamo anche tenuto aperto un canale di comunicazione con Teheran, sottolineando l'urgenza di un accordo che assicurasse il carattere esclusivamente civile del programma nucleare iraniano. Anche qui, penso che non si possa prescindere dall'interrogarsi sul perché un tale accordo non si sia dimostrato possibile. Perché se da una parte la leadership iraniana ha sempre negato di volersi dotare di un'arma nucleare, dall'altra la Repubblica Islamica, come riferito dal direttore dell'Agenzia Atomica delle Nazioni Unite Rafael Grossi, procede ad arricchire l'uranio fino a una purezza del 60%, un livello che qualsiasi esperto della materia riconosce essere molto più alto di quello necessario per gli usi civili del nucleare e molto vicino a quello necessario a fabbricare una bomba atomica. Qualcosa di molto diverso, ad esempio, dall'accordo siglato tra Emirati Arabi Uniti e Stati Uniti, che prevede la rinuncia all'arricchimento da parte emiratina a fronte della cooperazione americana nello sviluppo del loro nucleare civile. Un quadro quindi che non poteva non destare preoccupazione, perché spero sia chiaro a tutti in quest'Aula che non possiamo permetterci un regime degli Ayatollah in possesso dell'arma nucleare, unita peraltro a una capacità missilistica che potrebbe presto essere in grado di colpire direttamente l'Italia e l'Europa. Ancora di più perché questo scenario segnerebbe la fine del quadro internazionale di non proliferazione e darebbe vita a una corsa agli armamenti nucleari che avrebbe ripercussioni drammatiche sulla sicurezza globale. Dobbiamo lavorare sul piano diplomatico per verificare se e quando dovessero esistere i margini per un ritorno della diplomazia. Un obiettivo che però è sicuramente impossibile fino a quando l'Iran continuerà con i suoi attacchi ingiustificati verso i paesi del Golfo e altri paesi della regione. Ma intendiamo anche far sentire la nostra voce affinché, nel perdurare delle azioni militari di Stati Uniti e Israele volte a neutralizzare la capacità bellica iraniana, venga preservata l'incolumità dei civili, a partire dai bambini.